Ndabahaye mwaramutse mwese nshuti banywanyi bacu mwebwe mukomeje kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Iyakure Official ni imboneshakure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizegwe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini, maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Sangwa kaze muri aya makuru yacu yo muri kano gatondo k'igenekerezo rya 7 ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2025. Muri aya makuru yacu turababwira ko igisirikare cy'u Burundi kimaze kurungika abandi basirikare muri Kongo. Amakuru tumaze kumenya aremeza yuko amabatayo 6 yaraye ashitse muri Kongo agiye gutanga umusada ku basirikare b'u Burundi. Generali Evaristo Ndayishimiye niwe watanze itegeko ryo kurungika abasirikare 4,800. Ni amabatayo 6 y'abasirikare b'u Burundi baraye binjiye muri Kongo. Aba basirikare ngo bagiye gutanga umusada ku basirikare b'u Burundi barimo kurwanira mu bice bya Kivu y'Amajyepfo, cyane cyane mu micungararo y'igisagara cya Uvira. Ibingibi rero turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko Generali Evaristo Ndayishimiye yahamagaye Generali Posiyeri Hakizimana arongoye abasirikare b'u Burundi muri Kongo. Yamutegetse ko bagomba kurwana umuhenerezo, ngo bagomba kwegukana intsinzi byanga bikunda. Umujyi wa Uvira ngo bagomba kwegukanamo intsinzi, ngo ntago bagomba kwemerera M23 kwegukana intsinzi muri kariya gace. Generali Evaristo Ndayishimiye yabwiye Generali Posiyeri Hakizimana ko intambara barimo kurwana muri Kongo ari intambara yo kurengera igihugu cy'u Burundi. Mu gihe cyose ngo izi nyeshyamba za Generali Makenga zaba zegukanye intsinzi mu mujyi wa Uvira, ngo byashyira akaga gakomeye cyane ku butegetsi bwa CNDD-FDD. Ibi rero nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko indege zitagira abapilote z'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'igisirikare cya FARDC zikomeje kumisha urufaya rw'amabombe ku barwanyi ba M23 muri Kivu y'Amajyepfo. Kuva muri kano gatondo k'igenekerezo rya 7 izi ndege zongeye kugaragara ku rubuga rw'imirwano. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko igisirikare cy'u Burundi gikomeje kubona yimbwa yaboneye ku mugezi. Turaza kugaruka ku mirwano ikomeye cyane yabaye ku munsi w'ejo. Mu mirwano ikomeye cyane yabereye mu micungararo y'igisagara cya Uvira, amakuru tumaze kumenya aremeza yuko abasirikare b'u Burundi barenga 380 bamaze kugwa ku rubuga rw'imirwano. Ndasubiramwo. Amakuru tumaze kumenya nuko imirwano yabaye ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya 6 ikabera mu micungararo y'igisagara cya Uvira yahitanye abasirikare b'u Burundi barenga 380. Amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko iki gitigiri gikomeza kwiyongera kuko ababarirwa mu 600 bakomerekeye muri iyi mirwano. Iyi rero ngo niyo mpamvu yatumye Generali Evaristo Ndayishimiye afata umwanzuro ukomeye cyane wo kurungika abandi basirikare muri Kongo kugira ngo bajye gutanga ramforo ku gisirikare cy'u Burundi. Ibi nabyo turaza kubigaruka ko turabire hamwe ibyabaye ku munsi w'ejo ndetse naho igisirikare cy'u Burundi gikomeje kwita kuri songoye. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko imirwano ikomeye cyane yongeye kubura muri Kivu y'Amajyaruguru. Abazarendo bagabye ibitero bikomeye cyane ku barwanyi ba M23 muri teritwari ya Masisi. Iby'iyi mirwano yo muri teritwari ya Masisi nabyo turaza kubigaruka ko turabire hamwe ingene byagenze. Muri aya makuru yacu kandi turababwira ko inama ikomeye cyane y'umuryango wa SADC yaraye iteranye ku igenekerezo rya 6. Ni inama Perezida Tshisekedi wa Kongo yitabiriye kuri video conference.
Perezida Tshisekedi abakuru b'ibihugu bya SADC bamubwiye yuko ibyo bari biteze muri Kongo atari byo babonye. Iyi nama yari irimo kwiga kazoza k'abasirikare ba SADC muri Kongo. Amakuru dufite nuko abasirikare ba SADC ngo bamerewe nabi cyane muri Kongo, ndetse abakuru b'ibihugu bya SADC bakaba babwiye Tshisekedi ko bagomba kwiga inyigo ya nyayo yo gutsinda urugamba, bitaba ibyo abasirikare ba SADC bakava muri Kongo, dore ko n'ubundi M23 yamaze kubagotera muri uyu mujyi wa Goma. Ibi nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu yo muri kano gatondo k'igenekerezo rya 7 turababwira ko mu gisirikare cy'u Burundi ibintu byayangaye. Hari bombora ikomeye cyane mu gisirikare cy'u Burundi. Abajenerali bakomeye batangiye gutobora bakabwira General Neva ko arimo gukora amakosa akomeye. Abajenerali bakomeye mu gihugu cy'u Burundi barabwira Ndayishimiye ko arimo gukora amakosa akomeye yo gukomeza koreka abana b'u Burundi kujya gupfira muri Kongo. Hari amakuru avuga yuko abajenerali bakomeye batangiye kugumuka. Barabwira General Neva ko arimo gukora amakosa akomeye kandi ko arimo gukwegera ibyago bikomeye abene gihugu b'u Burundi. Hari amakuru avuga yuko mu gisirikare cy'u Burundi abasirikare batishimye. Amakuru yemeza yuko agashirikabute k'abasirikare b'u Burundi batigeze bakaronka. Imishahara yabo bari baremerewe ntabwo bigeze bagironka. Amakuru yemeza yuko ubutegetsi bwa Kongo bwishyura amadolari 5,000 kuri buri musirikare w'u Burundi uri muri Kongo, ariko kugeza ubu amakuru dufite nuko buri musirikare bamuha amadolari atarenze 70 buri kwezi. Ni ibintu rero ngo byateje indyane mu gisirikare cy'u Burundi, ndetse abajenerali bakabona ko iyi ntambara iri mu nyungu za Perezida General Evaristo Ndayishimiye. Ibintu rero byayangaye mu gisirikare cy'u Burundi. Abasirikare barakaye kandi baravuga yuko izi ntambara zirimo kubera muri Kongo nta nyungu zifitiye abene gihugu b'u Burundi. Ibi rero nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Aya makuru yose maze kubabwira mu mfunyapfunyo ndaza kuyabashikiriza mu kanya gato cyane idonido. Ntimujye kure. Niba utarafyonda subscribe, aka ni akaryo keza ko kugira ngo ubikore kugira ngo uzajye uronka amakuru yacu umwanya ku mwanya. Nshuti banywanyi bacu ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, sangwa kaze muri aya makuru yacu yo muri kano gatondo k'igenekerezo rya 7 ukwezi kwa 3. Nk'uko nari mpejeje kubibabwira mu mfunyapfunyo, General Evaristo Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi yaraye arungitse ayandi mabatayo 6 y'abasirikare muri Kongo. Ni abasirikare bageze ku 4,800 baraye bagiye muri Kongo gutanga ramforu ku basirikare b'u Burundi barimo kurwana muri Kivu y'Amajyepfo. Amakuru aravuga yuko General Neva yohereje bano basirikare nyuma yo kubona yuko abasirikare b'u Burundi bamerewe nabi cyane mu micungararo y'igisagara cya Uvira. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko imirwano yabaye ku munsi w'ejo yahitanye abasirikare b'u Burundi barenga 380. Abarenga 600 barakomeretse mu buryo bukomeye. Mu ijoro ryakeye rero General Evaristo Ndayishimiye amakuru dufite aremeza neza ko yaraye arungitse amabatayo 6 muri Kongo. Amasoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aremeza iby'aya makuru, ndetse amakuru yizewe akemeza yuko aba basirikare bahawe misiyo ikomeye cyane. Ni ukurwana umuhenerezo, ni ukubuza M23 kwigarurira igisagara cya Uvira, ndetse bagakora ibishoboka byose bakirukana M23 muri Kivu y'Amajyepfo bakayivana ku mupaka w'u Burundi na Kongo. General Evaristo Ndayishimiye yafashe icyemezo gikomeye, yongeye kohereza abasirikare b'u Burundi muri Kongo. Gusa amasoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aravuga yuko aba basirikare nabo bagiye kwita kuri songoye, ngo ibyananiye abasirikare 19,000 b'u Burundi bari muri Kongo, aba basirikare 4,800 ngo ntabwo aribo rwose bagiye kubikora.
abangaba nabo ngo bagiye kwita kuri Songoye ndetse benshi muri bo ngo bazagwa muri Kongo. Niko umwe mu basirikare b'u Burundi yiganiye umumenyeshamakuru wacu Ildefonse Habyarimana. Ibintu rero birakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. General Evariste Ndayishimiye akomeje gukora ibishoboka byose ngo arebe ko yatsinda urugamba muri Kivu y'Amajyepfo, ariko bikomeje kumutaka w'amazi. Abasirikare b'u Burundi bakomeje kwicwa nk'ibimonyo. Abasirikare b'u Burundi bakomeje gufatwa amatekwa ku rubuga rw'imirwano. Ni ibintu ngo birimo gutuma abasirikare b'u Burundi batakaza morale ku rugamba, ndetse ngo birimo kwibonekeza ko rwose nta cyizere cyo gutsinda iyi ntambara. Ku munsi w'ejo General Evariste Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi yatanze amategeko akomeye cyane ku gisirikare. Yavuze yuko abasirikare bose bari muri Kongo bagomba kurwana umuhenerezo. Yavuze yuko abasirikare bagomba kurwana kugeza ku mwuka wa nyuma, ngo bagomba kwegukana intsinzi mu mujyi wa Uvira byanga bikunda. General Neva yategetse ko umusirikare wese w'u Burundi uzahirahira agashaka gutoroka urugamba bagenzi biwe bazahita bamurasa nta yandi mananiza. Hari amakuru dufite yemeza ko abasirikare b'u Burundi bashyizeho itsinda riri inyuma y'imirwano, aho barimo kugenzura umusirikare wese urimo gushaka gutoroka maze bagahita bamurasa. Ku munsi w'ejo abasirikare barenga 80 b'u Burundi bararashwe barimo kugerageza gutoroka urubuga rw'imirwano mu micungararo y'igisagara cya Uvira. Ni ibintu rero birimo gutuma abarundi barwana, ndetse bakaba babizi ko gutoroka urugamba bihwanye no gupfa. Icyiza rero ngo nuko barwana umuhenerezo, abapfa bagapfira ku rugamba kuko byose ari cyo kimwe. Ku mugoroba w'igenekerezo rya 6 uku kwezi kwa 3, amakuru dufite nuko General Evariste Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi yihamagariye General Posiyeri Hakizimana arongoye abasirikare b'u Burundi bagiye kurwana muri Kongo. General Neva yabwiye General Posiyeri Hakizimana ko bagomba kurwana urugamba rukomeye cyane rwo kurengera igihugu cy'u Burundi ndetse no kurengera intwaro ya CNDD-FDD. General Neva yabwiye General Posiyeri Hakizimana ko abasirikare b'u Burundi bagomba kwirukana abarwanyi ba General Makenga mu mujyi wa Uvira, ngo bagomba kwegukana intsinzi byanga bikunda bakirukana inyeshyamba za M23 mu mujyi wa Uvira ndetse bakazivana ku mipaka ya Kongo n'u Burundi. General Neva yabwiye Posiyeri Hakizimana ko urugamba barimo kurwana ari urugamba rwo kurengera ubusugire bw'u Burundi, ngo mu gihe cyose inyeshyamba za General Makenga zakwigarurira umujyi wa Uvira byashyira akaga gakomeye cyane ku mutekano w'igihugu cy'u Burundi. Perezida General Evariste Ndayishimiye batazira Neva yavuze yuko abasirikare b'u Burundi bari muri Kongo bagomba kurwana urugamba mpaka ku mwuka wabo wa nyuma, ngo bategetswe gutsinda iyi ntambara byanga bikunda, ngo nibaramuka batsinzwe bamenye ko u Burundi nabwo buraba butsinzwe byanga bikunda, ngo nibatsindwa iyi ntambara barimo kurwana muri Kongo ubutegetsi bwa CNDD-FDD buzatembagara, kandi umutekano w'igihugu cy'u Burundi nawo ngo urajya mu byago bikomeye cyane. Iyi rero niyo mpamvu General Neva arimo kurungika abasirikare benshi muri Kongo. Arabibona neza ko inyeshyamba za M23 zirimo gusatira umupaka w'u Burundi, kandi ubutegetsi bwa Kongo n'ubutegetsi bw'u Burundi barwanyije cyane M23. Hari amakuru avuga yuko M23 nayo ishobora kwihimura maze igafasha inyeshyamba za Red Tabara zigatembagaza ubutegetsi bwa Gitega. Muri iyi minsi kandi hari ubwoba bukomeye cyane ko M23 yatangiza ibitero bigamije kwihorera ku gihugu cy'u Burundi. Hari ubwoba ko izi nyeshyamba zarasa umujyi wa Bujumbura, ndetse hari n'ubwoba ko ibibombe bya M23 bishobora kwibasira ikibuga cy'indege cya Bujumbura. Izi ngizi rero ngo nizo mpamvu zikomeye zirimo gutuma General Neva arwana urugamba rukomeye rwo kureba ko yakwirukana M23 muri biriya bice bya Kivu y'Amajyepfo.
Imirwano ikomeye cyane rero irimo kubera mu micungararo y'igisagara cya Uvira. Muri kano gatondo ndabamenyesha ko urugamba rukomeye, harimo kuba imirwano ikomeye cyane mu micungararo ya Uvira. Abarundi barimo guhangana n'abarwanyi ba General Makenga. Ayandi makuru dufite kandi nuko indege z'intambara za FARDC ndetse n'indege z'abarundi zitagira abapilote zongeye kurasa ku barwanyi ba M23. Za drone z'intambara zirimo na za drone z'ubwiyahuzi zirimo kurasa ku barwanyi ba General Makenga muri Kivu y'Amajyepfo. Ibintu birakomeye cyane kuko urugamba rugeze aho rukomeye. Igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cya Kongo barimo gushyiramo imbaraga zose zishoboka. Barimo gukoresha imbaraga nyinshi cyane muri iyi mirwano irimo kuba muri kano gatondo k'igenekerezo rya 7. Hari amakuru avuga yuko za drone z'intambara zimereye nabi cyane abarwanyi ba M23 cyane cyane muri teritwari ya Mwenga. Mu yandi makuru akomeye cyane arimo kuvugwa ku bibazo by'umutekano muke mu karere k'ibiyaga binini. Nk'uko nari nabibabwiye mu mfunyapfunyo, ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya 6 habaye inama ikomeye cyane y'abakuru b'ibihugu bya SADC. Perezida Tshisekedi yitabiriye iyi nama akoresheje ikoranabuhanga rya video conference. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko iyi nama yari igamije kwiga kazoza k'abasirikare ba SADC muri Kongo. Amakuru atugeraho avuga neza ko abategetsi muri SADC beruriye Tshisekedi bakamubwira yuko batigeze bagera ku ntego zabo ndetse ko batunguwe n'ibyabaye muri Kongo. Amakuru avuga yuko abategetsi bo muri SADC barimo kubwira Tshisekedi ko agomba kubereka uburyo bwo gutsinda iyi ntambara, bitaba ibyo abasirikare ba SADC bagasubira mu bihugu byabo. Abasirikare ba SADC bamerewe nabi cyane mu mujyi wa Goma. M23 ibacungereye umutekano mu buryo bukomeye. Bahindutse nk'imfungwa z'intambara, bafungiye mu bigo bya gisirikare mu mujyi wa Goma ndetse na Mubambiro. Ntabwo bashobora kujya aho bashaka. Icyo bagiye gukora cyose ni ugusaba uruhushya izi nyeshyamba zirongowe na General Makenga. Abasirikare ba SADC bafatiwe mu mujyi wa Goma ndetse nta gikorwa na kimwe bajya gukora badasabye uruhushya n'uburenganzira ku nyeshyamba za M23. Ibingibi rero ngo bihangayikishije abategetsi bo muri SADC. Baravuga yuko batunguwe ndetse ko bigaragara neza ko M23 yabatsinze igitego cy'umutwe. Muri iyi nama ya SADC, Perezida Tshisekedi yavuze yuko ibintu birimo gukomera cyane muri Kongo. Tshisekedi yavuze yuko nyuma yaho abarwanyi ba General Makenga bigaruriye umujyi wa Goma ndetse na Bukavu, kazoza k'abasirikare ba SADC kari mu kaga gakomeye cyane muri Kongo. Ndetse abakuru b'ibihugu bya SADC baravuga yuko abasirikare babo barimo kwicirwa n'inzara mu mujyi wa Goma. Benshi bararwaye babura ubuvuzi ndetse ngo abasirikare ba SADC barimo kunyura mu byago bikomeye cyane muri iyi minsi mu mujyi wa Goma. Ngo bagomba gukora ibishoboka byose rero bagatabara bano basirikare ba SADC. Mu yandi makuru akomeye cyane arimo kuvugwa mu gihugu cy'u Burundi nuko hari bombora mu gisirikare cy'u Burundi. Abajenerali bakomeye barakaye cyane, batangiye kubwira Ndayishimiye ko arimo gukora amakosa akomeye yo kurungika abana b'u Burundi muri Kongo bakajya gupfirayo. Abajenerali baravuga ko intambara irimo kubera muri Kongo ari intambara rwose idafite icyo imariye abenegihugu b'u Burundi. Abajenerali baravuga yuko General Neva ari we wenyine arimo kungukira muri iyi ntambara. Biravugwa yuko amamiliyoni menshi y'amadolari y'amanyamerika amaze kujya mu mifuko ya General Neva kuva iyi ntambara yatangira. Abasirikare bararakaye cyane kubera ko agashirikabute kabo prime bari baremerewe n'ubutegetsi ntabwo bigeze bayironka. Amakuru avuga yuko buri musirikare yaragenewe amadolari 5,000 by'amanyamerika, ariko kugeza ubu ngubu buri musirikare uri muri Kongo bamuha amadolari 70 yonyine y'amanyamerika. Ni ibintu byarakaje abasirikare ndetse bagatakaza morale ku rugamba.
abajenerali rero bakavuga yuko ibingibi birimo gutuma batsindwa iyi ntambara ndetse ko nta n'impamvu zihari zo kujya gupfira muri Kongo. Abarwanyi ba M23 barimo kwerekeza mu mujyi wa Kindu. Amakuru yizewe aremeza ko inyeshyamba za General Makenga ziri mu nzira zerekeza mu mujyi wa Kindu. Abarwanyi ba General Makenga ngo barashaka kwigarurira ikibuga cy'indege cya Kindu ndetse ngo bagafata ikigo cya gisirikare gikomeye gikoreshwa na FARDC muri kariya gace. Uyu mujyi wa Kindu uherereye mu ntara ya Maniema. Ayandi makuru akavuga yuko izi nyeshyamba ngo zirimo rwose kwigarurira ibice byinshi ndetse ngo zifite umugambi wo gufata intara ya Maniema bakongeraho n'intara ya Chopo. Nyuma y'aho abarwanyi ba M23 bigaruriye umujyi wa Bukavu muri Kivu y'Amajyepfo bagakomeza berekeza mu mujyi wa Uvira, ubu ngubu hakaba harimo kubera imirwano ikomeye cyane. Biravugwa ko ngo yaba ari amayeri akomeye cyane ya gisirikare yo gukomeza kujijisha barwanira muri Uvira. Abandi basirikare benshi cyane ngo bafashe urugendo rukomeye berekeza mu ntara ya Maniema. Hari amakuru avuga yuko abarwanyi benshi kandi bafite intwaro zikomeye barimo gusatira umujyi wa Kindu. Uyu mujyi wa Kindu ni umujyi ukomeye cyane, uriho ikirindiro gikomeye cyane cya FARDC. Ni ikigo gikomeye cya gisirikare kizwi ndetse hari imyitozo ikomeye cyane abasirikare ba Kongo bamaze iminsi bakorera ku kigo cya gisirikare cya Kindu. Amakuru rero akemeza ko inyeshyamba za M23 ziri mu nzira zerekeza muri kariya gace. Aka gace ka Kindu ni agace gakomeye cyane, karimo ikibuga cy'indege gikomeye cyane kandi cy'ingenzi. Hari amakuru rero avuga yuko M23 yaba yabanje kwerekeza muri Kindu kugira ngo ibanze kugotagota FARDC ndetse n'abandi bantu bose bashobora kuyizanira ramforu. Amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko abarwanyi ba M23 bafite imigambi ikomeye cyane, barashaka kwigarurira ibice byinshi muri Kongo. Hari amakuru avuga yuko bashaka kwigarurira intara ya Maniema. Iyi ntara ya Maniema ni intara ikomeye cyane ndetse amakuru akavuga yuko bashaka no kwigarurira intara ya Chopo. Iyi ntara ya Chopo niyo irimo umujyi ukomeye cyane witwa Kisangani. Abantu benshi umujyi wa Kisangani barawuzi. Amakuru rero aravuga yuko abarwanyi ba M23 nabo rwose barimo kuwugera amajanja ndetse ko bashobora kuva mu bice bya Butembo bagakomeza berekeza mu bice bya Kisangani. Igisirikare cya Kongo ngo kirimo kudagadwa ndetse amakuru yamaze kumenyekana ko M23 ngo yabigiye gutangiza ibitero karundura bigamije kwigarurira umujyi wa Kindu. Mu gihe rero M23 yabifashe Kindu igafata ikibuga cy'indege cya Kindu bagafata ikigo cya gisirikare cya Kindu, byaba bisiguye yuko intara ya Maniema yose bagiye kuyicakira. Hari amakuru kandi avuga yuko izindi nyeshyamba muri Kongo nazo zatangiye kwihuza n'abarwanyi ba General Makenga. Hari amakuru avuga yuko inyeshyamba zari zisanzwe zikorera muri Maniema ndetse n'inyeshyamba zari zisanzwe zikorera mu bice byinshi bya Kongo zatangiye kwihuza na bano barwanyi. Inyeshyamba za M23 zirimo kwireherezaho imitima myinshi y'abakongomani. Abihweza ivya politike ndetse bagahinyanyura utuntu n'utundi baravuga ko M23 irimo gushaka gufata Maniema, igafata intara ya Chopo, bagafata Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo ndetse bakongeraho intara ya Ituri maze bagatangaza Repubulika yigenga ya Kivu. Hari amakuru avuga yuko abarwanyi ba M23 barimo gushaka gushinga igihugu ndetse ngo iki gihugu kizaba kigizwe n'intara eshanu: intara ya Ituri, intara ya Kivu y'Amajyepfo, intara ya Kivu y'Amajyaruguru, intara ya Maniema ndetse n'intara ya Chopo. Aba barwanyi rero ngo umushinga wabo bawugeze kure cyane.
biravugwa yuko hari ibihugu by'amakungu biwushyigikiye, ndetse M23 irimo gukora ibishoboka byose ngo ishyire mu bikorwa uyu mushinga, dore ko M23 nayo imaze kugira imbaraga nyinshi za gisirikare. Muri iyi minsi amakuru y'uko M23 yaba ishaka gushinga igihugu cyayo arimo kugenda yiyongera, ndetse ubutegetsi bwa Kongo bwakoze ikintu gikomeye cyerekana yuko uburasirazuba bwa Kongo bwaba bugiye kwigenga. Muri iyi minsi mwarabibonye ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwatangaje ko ubutaka bwose burimo kugenzurwa n'intare za Sarambwe bugomba gufatwa nk'ubutaka bw'abanyamahanga. Ibicuruzwa byose birimo kuva mu buseruko bwa Kongo bijya mu bice bigenzurwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa barimo kubisoresha nk'ibicuruzwa bivuye mu makungu. Iyi ngiyi ngo ni intambwe ikomeye cyane ku barwanyi ba M23, ndetse ubutegetsi bwa Kongo ngo bwakoze ikosa rikomeye. Ibi ngibi ngo birerekana yuko ubutegetsi bwa Tshisekedi nta bugenzuzi na bukeya bagifite ku bice by'uburasirazuba bwa Kongo. Ibi ngibi kandi ngo biratuma abanyagihugu nabo batangira kubona ko ntaho bagihuriye n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ibice by'uburasirazuba bwa Kongo birimo gufatwa nk'ibice by'amahanga. Ibicuruzwa byose birimo kuva mu mujyi wa Goma, birimo kuva muri za Bukavu byerekeza mu bindi bice birimo gusoreshwa nk'aho bivuye mu makungu. Ni nako kandi M23 nayo yatangiye kubigenza ku bicuruzwa birimo kuva mu zindi ntara byerekeza mu mujyi wa Goma. Ni mpanguhe, ni nk'aho igihugu gishyashya cyamaze kuvuka mu buseruko bwa Kongo. Abarwanyi ba M23 nibo barimo gusoresha, nibo barimo kuyobora Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, nibo barimo gushyiraho amabwiriza ndetse n'amategeko. Aba barwanyi kandi nibo barimo kugenzura imipaka ihuza u Rwanda na Kongo, nibo barimo kugenzura imipaka ihuza Kongo n'igihugu cya Uganda. Ni ubutegetsi mu bundi, ndetse amakuru akemeza ko intare za Sarambwe zigeze kure umushinga wo gutangaza Repubulika yigenga ya Kivu. Urugamba rwambikanye mu mujyi wa Uvira. Gufata umujyi wa Uvira byananiranye. Abarwanyi ba M23 kuva mu gatondo k'irigenekerezo rya 6 barimo kurwana urugamba rukomeye. Gufata Uvira rwose byananiranye. Amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko abarundi barimo kurwana umuhenerezo. Abasirikare b'u Burundi barimo kurasa igihumeka cyose. Nyuma yaho General Neva atanze itegeko ko abarundi bagomba kurwana umuhenerezo bakabuza M23 kwinjira muri Uvira. Ubu ngubu urugamba rwambikanye. Abarundi barimo kurwana mu buryo budasanzwe. Abarundi barimo kurwana nk'abiyahura. Abarundi barimo kurwana bazi ko ariyo magara yabo ya nyuma barimo kurengera. Amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko abarundi barenga 350 bamaze gupfira muri Uvira, ndetse abandi benshi bakaba bakomeretse. Gusa abandi basirikare b'u Burundi bakomeje gukaza umutsi, baracyarwana mu buryo bukomeye, ndetse babujije M23 kwinjira muri uyu mujyi wose. Uyu munsi mu gatondo k'igenekerezo rya 6 uku kwezi kwa 3, General Evaristo Ndayishimiye yatanze itegeko ku gisirikare cy'u Burundi. Yavuze ko umusirikare wese uri busubira inyuma yirukanka ahunze bagomba kumurasa. Hari abasirikare bari inyuma bashinzwe kurasa umusirikare wese uhunze. Nyuma y'iri tegeko rero imirwano irimo kubica bigacika muri Uvira. Abarundi barimo kurwana nk'abiyahura. Barabizi neza ko guhunga nabyo bihwanye n'urupfu. Ngo barimo kurwana rero bagira ngo barebe ko bakwegukana intsinzi. Benshi barimo gusiga agatwe kabo muri iyi mirwano. Amakuru yizewe arimo kongeraho aravuga yuko abarundi barenga 350 rwose bamaze kwitaba Imana muri kariya gace. Abandi babarirwa mu majana bamaze gukomereka mu buryo bukomeye. Gusa hari bamwe babonye ko urugamba rukomeye maze bavanamo akabo karenge barirukanka berekeza mu ntara ya Tanganyika mu mujyi wa Karemi. Abangaba bahunganya na FARDC ndetse n'abazarendo.
Muri iyi mirwano ikomeye cyane mu gace ka Uvira, igisirikare cya Kongo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi barimo gukoresha drone z'ubwiyahuzi. Indege zitagira abapilote zirimo kurasa mu micungararo ya Uvira. Mu gace ka Kavimvira amakuru tumaze kumenya nuko drone imaze kurasa ku barwanyi ba M23. Hari amakuru avuga yuko hari abasirikare bapfuye ndetse abandi benshi bagakomereka. Igisirikare cya Kongo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi ngo bize ayandi mayeri yo gukoresha za drone z'intambara. Za drone z'ubwiyahuzi ngo zimereye nabi cyane abarwanyi ba General Makenga muri kariya gace ka teritwari ya Uvira. Urugamba rero rurakomeye ndetse amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko intambara yahinduye isura. Abarundi barimo kurwana mu buryo budasanzwe, ngo barimo kurwana nkaho ariyo ntambara ya nyuma barimo kurwana. General Neva yategetse ko bagomba kurwana umuhenerezo kandi ko byanga bikunda bagomba kwegukana intsinzi, ngo nibadatsinda nta numwe wemerewe guhunga. Bagomba kurwana kugeza ku mwuka wabo wa nyuma, kubera ko ngo intambara irimo kubera mu mujyi wa Uvira ngo ni intambara yo kurengera igihugu cy'u Burundi. Abasirikare b'u Burundi babwiwe yuko iyi ntambara ari intambara yo kurengera ubutegetsi bwa CNDD-FDD, ngo ntabwo bashaka ko M23 igenzura umupaka wa Uvira. Mu gihe ngo yaba irimo kugenzura umupaka wa Uvira uhuza Kongo ndetse n'igihugu cy'u Burundi, byaba bisiguye ko aba barwanyi bashobora gufasha Red Tabara ndetse n'izindi nyeshyamba zirwanya ubutegetsi bwa CNDD-FDD maze ngo bakabutembagaza. General Neva rero arimo kurwana intambara yo kurengera ubutegetsi bwiwe. Abarundi benshi barimo kugwa muri Uvira ndetse General Neva yiteguye koherezayo abandi basirikare. Kugeza ubu turiko turavugana muri aya masaha y'umugoroba, imirwano iracyakomeye cyane mu mujyi wa Uvira. Abarundi bakomeje gutana mu mitwe n'inyeshyamba za M23. Harimo kuba imirwano ikomeye cyane. Amakuru arimo kungeraho avuye muri kariya gace aremeza yuko ku nshuro ya mbere abarundi barimo kurwana imirwano ikomeye, ngo ni rwo rugamba rwa mbere rubayeho rukomeye, aho abarundi bashikamye bakaba barimo kurasana mu buryo bukomeye. General Evaristo Ndayishimiye yavuze ko abasirikare barimo kurwana muri Uvira agashirikabute kabo bagomba kugakuba gatatu. General Neva yategetse ko prime y'abasirikare bari muri Uvira bagomba kuyikuba inshuro 3 kugira ngo aba basirikare barwane bafite umurava. Abasirikare rero nabo barimo kurwana mu buryo bukomeye. Kuri uyu mugoroba w'igenekerezo rya 6 ukwezi kwa 3, indege z'igisirikare cya Kongo zongeye guhaguruka i Bujumbura maze zirasa muri teritwari ya Mwenga ndetse na teritwari ya Warungu. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko ibitero by'indege byiyongereye cyane. Igisirikare cya Kongo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi barimo gukoresha indege z'intambara mu kurasa ku barwanyi ba M23 mu gace ka Mwenga ndetse n'agace ka Warungu. Ntabwo rero ibintu byoroshye kuko urugamba rwahinduye isura. Mu gihe rero imirwano irimo kubica bigacika muri Uvira, mu gisagara cya Bujumbura naho ubwoba bw'intambara bukomeje kwiyongera. Abanyagihugu baravuga ko bafite ubwoba, baravuga ko ariyo nshuro ya mbere babonye abasirikare benshi cyane ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Abasirikare babarirwa mu bihumbi 7 bamaze kugera ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Abasirikare bafite intwaro zikomeye kandi baryamiye amajanja barimo kugaragara mu gace ka Gatumba, abandi barimo kugaragara mu bice byose Kongo ihuriraho n'u Burundi. Baryamiye amajanja bategetswe yuko bagomba kurasa umuntu wese urimo gushaka kwinjira mu gihugu cy'u Burundi. Abasirikare b'u Burundi barimo gushaka guhunga bagomba kuraswa. M23 nayo ngo nishaka kugaba igitero ku Burundi ngo bagomba kuyirasa kandi bakayihagarika vuba na bwangu. Hari amakuru avuga yuko inyeshyamba za M23 zishobora kurasa ikibuga cy'indege cya Bujumbura.
Hari n'amakuru kandi avuga ko izi nyeshyamba zarakaye cyane kubera ko indege za FARDC ndetse n'indege z'abarundi zirimo guhagurukira i Bujumbura maze zikajya kurasa muri Kongo kuri bano barwanyi ba General Makenga. M23 yari yihanangirije ubutegetsi bw'u Burundi, ariko biragaragara yuko General Neva yahisemo rwose gukomeza ibikorwa byiwe. Amakuru dufite nuko igihugu cy'Ububirigi gikomeje gushyigikira iyi ntambara. Ababirigi barimo gusaba Uburundi ndetse na Kongo gukomeza urugamba kandi ngo bagakubita M23. Ndetse hari n'amakuru avuga ko Ababirigi bakomeje kwinyegeza inyuma y'iyi ntambara. Ababirigi nibo bamaze iminsi babwira General Neva ndetse na Tshisekedi ngo bahungabanye umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Mu yandi makuru rero arimo kuvugwa mu buseruko bwa Kongo, nyuma y'aho abarwanyi ba M23 bigaruriye umujyi wa Goma, ubu ngubu biravugwa yuko baba bagiye gushinga banki ikomeye cyane muri uyu mujyi. Amabanki akomeye cyane mu mujyi wa Goma yanze gufungura ibikorwa byayo nyuma y'aho izi nyeshyamba zigaruriye umujyi wa Goma. Banke zikomeye zirimo Ecobank, Equity Bank, Bank of Africa ndetse n'izindi zari zisanzwe zikorera muri uyu mujyi wa Goma ziracyafunze imiryango yazo. Zavuze ko zizafungura ari uko zimaze kwakira amabwiriza y'ubutegetsi bwa Kinshasa. Abaturage bo mu mujyi wa Goma rero bamaze iminsi bidoga bavuga ko badashobora kubona serivisi z'imari. Abarimu ndetse n'abandi bose bakoreshaga amabanki mu mujyi wa Goma ntabwo barimo kuronka serivisi z'imari. Hari amakuru yizegwa yemeza ko abarwanyi ba General Makenga baba bagiye gushinga banki rutura muri uyu mujyi wa Goma, ndetse bikavugwa yuko abantu bose barimo gushishikarizwa kugana iyi banki igiye gushyirwaho n'abarwanyi ba M23 nyuma y'uko bigaruriye uyu mujyi rutura wa Goma. Muri aya makuru yacu turababwira ko ubutegetsi bwa Kongo bwakoresheje ibirori byo kwishimira ko ibihugu by'amahanga bikomeje gufatira igihugu cy'u Rwanda ibihano. Muri aya makuru yacu turaza kurabira hamwe icyo ubutegetsi bwa Kongo burimo gutangaza ku bihano amahanga akomeje gufatira igihugu cy'u Rwanda. Tshisekedi yakoresheje ibirori bikomeye byo kwishimira ko arimo kugera ku ntsinzi ya diplomasi. Turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turaza kubabwira ko Perezida Tshisekedi yongeye gusaba Abanyamerika kumufasha maze bagatera igihugu cy'u Rwanda, nawe akabaha amabuye y'agaciro yose ya Kongo. Tshisekedi akomeje gusaba Abanyamerika ko bamufasha maze ngo bagatera igihugu cy'u Rwanda, nawe rwose akabegurira umutungo kamere wose wa Kongo. Ibi nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu, ndetse tunarabire hamwe ibiganiro ubutegetsi bwa Kongo burimo kugirana n'abashoramari begereye Perezida Trump. Amakuru kandi arimo kutugeraho aremeza neza ko igihugu cy'Ububirigi nacyo cyamaze gusaba Uburundi ko bwafasha Kongo maze ngo bagatera igihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru arimo kutugeraho yemeza ko Ububirigi burimo kwigarurira umutungo kamere wa Kongo, ndetse Ububirigi nabwo bukaba bwamaze kwijandika muri iyi ntambara. Ababirigi bakomeje koshyushya Tshisekedi ndetse na Ndayishimiye ngo bazashoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Nabyo turaza kubirabira hamwe muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turaza kwerekeza mu gace ka Musigati mu ntara ya Bubanza, nyuma y'aho abantu bitwaje ibirwanisho binjiye mu ishyamba ry'ikibira. Ubu ngubu umutekano wakajijwe. Igisirikare cy'u Burundi kirimo gucakira abantu benshi. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi barimo gutabaza. Igisirikare cy'u Burundi, imbonerakure ndetse n'igipolisi barimo gucakira abo mu mugambwe wa CNL. Hari amakuru avuga yuko abo mu mugambwe wa CNL ngo baba barahishe zino nyeshyamba ndetse ngo bakazifasha kwinjira mu ishyamba ry'ikibira. Turaza kumva icyo abanyagihugu barimo gutangaza muri kariya gace ka Musigati nyuma y'aho inyeshyamba nyinshi kandi zifite intwaro zikomeye zinjiye muri Musigati zigakomeza zerekeza mu ishyamba ry'ikibira.
Niba utarafyonda subscribe rero ndagusabye ngo umanuke munsi y'iyi video ureba ahantu handitse ijambo subscribe maze ufyonde ko fyonda no ku kandi kantu kameze nk'agakengere kugira ngo uzajye uronka notification uko inkuru yacu izajya isohoka mu kanya gato cyane. Aya makuru yose ndayabashikiriza idonido, ntimujye kure. Nshuti banywanyi bacu ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, sangwa kaze muri aya makuru yacu idonido. Nkuko nari mpejeje kubibabwira mu mfunyapfunyo, ubutegetsi bwa Kongo burimo kwishimira ko ibihugu by'amakungu bikomeje gufatira u Rwanda ibihano. Ibihugu by'amahanga bikomeje gushinja u Rwanda kugira uruhare mu ntambara zirimo kubera mu buseruko bwa Kongo. Ibihugu bikomeye bikomeje kuvuga yuko abasirikare b'u Rwanda binjiye muri Kongo, ndetse bino bihugu bikomeje guhamagarira u Rwanda gucyura abasirikare barwo vuba na bwangu. Ni ibintu u Rwanda rwateye utwatsi ndetse rukavuga ko ari ibirego bidafite ishingiro. Muri iyi minsi rero ibihugu byinshi cyane birongowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abadage, Ababiligi ndetse n'Abongereza, utibagiwe n'igihugu cya Canada, bamaze gufatira ibihano igihugu cy'u Rwanda. Bose bashinja u Rwanda ko rufite uruhare mu ntambara irimo kubera muri Kongo, ndetse bakavuga ko abasirikare b'u Rwanda bari muri Kongo. Ibi bihugu rero byafatiye u Rwanda ibihano harimo guhagarika inkunga bateraga igihugu cy'u Rwanda ndetse no guhagarika imishinga y'iterambere bari bafitanye n'igihugu cy'u Rwanda. Nk'Abadage imishinga ya GIZ izahagarara, nk'Abongereza za DFID zizahagarara. Abanyamerika bo bafashaga u Rwanda binyuze muri USAID ariko Trump yamaze kuyihagarika. Amakuru rero akavuga ko Ababiligi nabo imishinga yabo ya Enabel izahagarara mu gihugu cy'u Rwanda. Nyuma yaho bino bihugu bifatiye u Rwanda ibihano ndetse bikavugwa yuko inkunga byateraga u Rwanda izagenda ihagarara, Kinshasa ho barimo kubyina intsinzi. Amakuru dufite nuko Tshisekedi yakoresheje ibirori byo kubyina intsinzi. Madame Therese Kayikwamba, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, nawe yashimiwe cyane. Therese Kayikwamba ngo yakoze akazi gakomeye cyane ko kugenda aharabika u Rwanda, ndetse avuga yuko u Rwanda rurimo kugira uruhare mu ntambara ya Kongo. Amakuru dufite nuko Tshisekedi yamushimiye mu buryo bwihariye, ndetse akavuga ko ari umukozi w'agatangaza Leta ya Kongo yigeze kugira. Amakuru arimo kutugeraho rero aravuga ko mu biro kwa Tshisekedi habayemo ibirori, bafunguye za champagne bashyiramo imiziki barabyina, ndetse bavuga yuko barimo kugera ku ntsinzi ihambaye. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko Tshisekedi yabwiye abagize guverinoma yiwe ko iyi ngiyi ari intsinzi ikomeye. U Rwanda ngo barimo kurufatira ibihano. Tshisekedi yabwiye abategetsi muri Kongo ko iyi ngiyi ari intsinzi ihambaye cyane ya diplomasi ya Kongo. Ubu ngubu rero Kinshasa barimo gutegereza ngo ibindi bihano bikomeye bishobora gufatwa n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, ndetse ngo hari n'ibindi bihugu bishobora gufatira u Rwanda ibihano. Abakongomani cyane cyane abategetsi ba Kongo barimo kubyishimira, ndetse bakavuga yuko amakungu arimo gukora akazi keza cyane ku ruhande rwa Tshisekedi. Bino bihugu byose birimo gufatira u Rwanda ibihano. Amakuru avuga yuko birimo kurengera inyungu zabyo muri Kongo. Ubutegetsi bwa Kongo bwababwiye ko buzabaha ibishoboka byose, ariko ngo bakarunda ibihano ku gihugu cy'u Rwanda. Abanyakanada basanzwe bacukura amabuye y'agaciro muri Kongo, aba nabo bamaze gufatira u Rwanda ibihano. Ababiligi, Abadage, Abongereza, bano bose barimo kumaranira umutungo wa Kongo. Ngo rero bahisemo uruhande rwa Tshisekedi. General James Kabarebe w'igihugu cy'u Rwanda ku munsi w'ejo yatangaje ko Kongo irimo gutanga amabuye yayo, maze abazungu ikabashumuriza igihugu cy'u Rwanda. Kongo irimo kuvuga yuko izatanga amabuye y'agaciro, abazungu bose bagahita batera hejuru maze bakarunda ibihano ku gihugu cy'u Rwanda. Nimwiyumvire namwe uko General James Kabarebe yabitangaje. Kongo ntabwo igomba kuvuga cyane, icyo ikora ni ugutanga amabuye
ikadushumuriza abazungu bakavuga ibyo bavuga, bagakora ibyo bakora, kuko bafite ibyo batanga. Mu gihe rero Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje gukoresha amabuye yayo nk'iturufu yo guhamagarira amahanga guhana igihugu cy'u Rwanda, ubu ngubu amakuru yizewe aremeza ko umutungo kamere wa Kongo ugiye kugurishwa. Perezida Tshisekedi yiyemeje kwegurira amabuye y'agaciro Abanyamerika, maze ngo nabo bakamufasha kurwanya igihugu cy'u Rwanda. Amakuru yizewe yemeza ko delegasiyo y'abategetsi ba Kinshasa bamaze iminsi i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, baganiriye n'abagwizatunga begereye Perezida Trump, baganiriye kandi n'abategetsi bo muri Amerika. Ubutegetsi bwa Kongo bwiyemeje gutanga amabuye y'agaciro maze bakayaha Abanyamerika, maze ngo nabo bakabafasha kurwanya igihugu cy'u Rwanda bashinja ko aricyo cyateye Kongo. Amakuru atugeraho yemeza neza ko amasosiyete yo muri Amerika ngo yasamiye hejuru uyu mushinga wa leta ya Kongo. Iyi ngiyi ngo ni imari ishyushye igiye gutuma Abanyamerika bakomeza kwicukurira amabuye y'agaciro muri Kongo, ndetse ngo bizatuma Abanyamerika bayobora isoko mpuzamahanga, kubera ko amabuye y'agaciro agezweho ubu ngubu kandi akenewe cyane ku isoko mpuzamahanga, amenshi cyane agaragara muri Kongo. Ibingibi rero ngo bizafasha abagwizatunga ndetse n'abanyenganda bo muri Amerika gukomeza kwigwizaho ubutunzi ndetse no kuyobora isoko mpuzamahanga. Ibingibi rero nabyo ngo Perezida Trump nk'umucuruzi ukomeye cyane arimo kubyumva vuba cyane. Hari amakuru avuga yuko Abanyamerika biteguye kuza muri Kongo ndetse bakicukurira umutungo kamere wa Kongo, mu gihe Tshisekedi wewe avuga yuko arimo kwitabara arengera Kongo agacuruza umutungo kamere wayo. Tshisekedi abikozi vya politike barimo kumunenga bamubwira yuko arimo kugurisha umutungo w'abakongomani, ndetse ngo ibyo arimo gukora ni ikosa rikomeye cyane. Nk'uko nari nabibabwiye mu mpfunyapfunyo, kandi amakuru arimo kumenyekana ndetse amakuru arimo kuva mu butegetsi bwa Gitega aremeza neza ko Ababiligi bamaze gusaba ubutegetsi bw'u Burundi gufatanya na Tshisekedi ngo bagashoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Ababiligi bamaze iminsi biyegereza ubutegetsi bwa Gitega. Mu minsi ishize ubwo imikoranire y'u Rwanda n'Ababiligi yazagamo agatotsi, maze inkunga bateraga u Rwanda igahagarara, iyo nkunga bahise bayerekeza mu gihugu cy'u Burundi. Mwabonye ko Ububirigi bwatangaje ko bugiye gutera inkunga igihugu cy'u Burundi. Amakuru rero akavuga yuko ubutegetsi bw'Ububirigi bukomeje gusaba Abarundi gufatanya n'igihugu cya Kongo bagatera igihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru avuga yuko Ababiligi bahagurutse basizoye. Ababiligi basheze baravuga yuko Kongo igomba gutera u Rwanda, ndetse ngo Abarundi bagomba gufatanya na Kongo bagahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Hari amakuru avuga yuko ibikorwa byose bigamije guteza umutekano muke mu gihugu cy'u Rwanda Ababiligi biyemeje kubitera inkunga, ndetse Ababiligi bagiye mu matwi Tshisekedi na General Evariste Ndayishimiye bababwira ko bazabafasha ibishoboka byose, ariko ngo bagatera igihugu cy'u Rwanda. General Neva amagambo yose yagiye atangaza, bivugwa yuko yabaga yabanje kugisha inama ambasaderi w'Ububirigi mu gihugu cy'u Burundi. Umubano w'igihugu cy'u Rwanda n'Ububirigi wajemo igitotsi gikomeye. Umubano waratosekaye mu buryo bukomeye. Ababiligi rero bakomeje gukubita agatoki ku kandi, ndetse ngo barashaka gukoresha Kongo n'u Burundi maze ngo bahungabanye umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Nk'uko nari nabibabwiye mu mpfunyapfunyo, mu gihugu cy'u Burundi mu gatondo k'irigenekerezo rya gatandatu, abantu bitwaje ibirwanisho bikomeye cyane binjiye muri komine Musigati bakomeza berekeza mu kibira. Igisirikare cy'u Burundi kugeza n'ubu ntacyo kiratangaza kuri aya makuru. Umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi twamwandikiye tumubaza aya makuru, ndetse umumenyesha makuru wacu Ildefonse Habyarimana yamuhamagaye, ariko ntacyo yigeze amutangariza.
abasirikare benshi b'u Burundi barimo kugaragara muri komine Musigati batangiye ibikorwa byo gufata abanyagihugu ngo bikekwa ko baba barafashije zino nyeshyamba kwinjira muri Musigati ndetse no kwinjira mu ishyamba ry'ikibira. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD nibo bamerewe nabi cyane. Inyankamugayo za CNL zirimo gutabwa mu mvuto. Imbonerakure, abapolisi ndetse n'abasirikare barimo kugenda bacakira abantu bose ngo barimo gukekwa ko gufasha zino nyeshyamba. Biravugwa ko zino nyeshyamba zari zimaze iminsi muri Musigati ngo abanyagihugu bazitekeraga ndetse bakazigaburira. Ubutegetsi bwa Gitega bwatangiye gushinja abatavuga rumwe n'ubutegetsi kwinyegeza inyuma ya zino nyeshyamba. Kugeza ubu ntabwo zino nyeshyamba ziramenyekana. Bamwe baravuga ko ari Red Tabara, abandi bakavuga ko ari wa muhari wa FRB Abarundi waba ugiye gutangiza ibitero bikomeye ku butegetsi bwa CNDD FDD. Mu gatondo habaye ukurasana gukomeye. Imbonerakure zarasanye na bano barwanyi ndetse imbonerakure enye zapfuye, izindi 7 zirakomereka. Abasivile 2 nibo baguye muri iyi mirwano yabereye muri komine Musigati mu ntara ya Bubanza ku nkengero z'ishyamba ry'ikibira.